Evet, meşhur sobamız bu. Gördüğünüz gibi şömine şeklinde yanıyor. Ateşini izleyebiliyoruz. Ön tarafta hem tutuşturmak hem hava alması için altta çekmecemiz mevcut. Külleri içine dökülüyor. Aynı zamanda kömürleri rahatlıkla yakabiliyoruz. Şu gördüğünüz deliklerden komple sıcak hava geliyor. Şu tarafta fanımız var. Bu gördüğünüz kutu olan kısmında hava haznesi toplanıp içindeki borular yardımıyla sobanın içinde ısınan borulardan şuradan bildiğiniz ateş gibi, yani zaten çok sıcak hava geliyor. Yani normalde sobaya elinizi uzattığı zaman fazla sıcak değil, fakat deliklerin olduğu yerden bayağı yüksek ısı geliyor.